Aduh, deg-degan banget, takut. Aduh. Lah, kan kamu batuk sih kalau Li? Kan mau acara akad. Nanti di acara kalau kamu batuk, nggak nyaman loh. Iya nih deh, nggak tahu kenapa aku batuk, gak enak banget lagi ya. Ya udah deh, Kak, ini aku kasih komik OBH ya. Komiks OBH, biar nanti pas acara akad kamu nggak batuk lagi, Kak. Wah, makasih banyak ya dek. Komiks OBH solusi di saat aku lagi batuk. Iya dong, Kak. Batuk, di komiks aja. Holly kan mau acara kan, jangan capek batuk ya. Minum komiks OBH-nya ya. Aduh, makasih ya adik-adikku sayang. Sekarang kalian udah nggak batuk lagi. Karena kalian udah minum komiks OBH. Comics, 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 sekali comics, tetap comics.